Prowadzenie gospodarstwa to jest moja pasja. Te działki są rozbite, rozdrobnione, góra jest lekka w uprawie, natomiast mamy podkład gliniasty. Każdą złotówkę musimy oglądać 2 razy. W ostatnich 5 latach najlepiej dał zarobić burak cukrowy. Jest to maszyna, przez którą najwięcej się pieniędzy przelewa. Nie stać nas jest na nieodpowiednie zakupy. Yeah, I saddled up my shoes, headed out at dawn. Ain't no place gonna hold me. Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was do gospodarstwa rolnika, którego pasją jest sport, który potrafi czasami zaboleć, ale życiem jest rolnictwo. Żeby dzisiaj działać w gospodarstwie, to pan Jarosław Miściur, bo o nim mowa, mówi, że każdą złotówkę trzeba obejrzeć 2 razy, żeby nie popełnić błędu. Jesteśmy na Lubelszczyźnie w miejscowości Policzyzna, odwiedzamy tutaj Twoje gospodarstwo, Jarek. Nie przez przypadek przy opryskiwaczu stoimy, bo to jest maszyna, przez którą przelewa się najwięcej pieniędzy rocznie? Dokładnie, jest to maszyna, przez którą najwięcej się pieniędzy przelewa. I jest to maszyna, tak jak ja już wielokrotnie mówiłem, maszyna, która ma największy wpływ na to, jak będzie wyglądała nasza produkcja. Bo możemy skorzystać z różnego rodzaju usług, natomiast zabiegi chemiczne, zabiegi, tak jak ja, nawożenia RSM-em, musimy wykonywać na czas, bardzo precyzyjnie i dobierać odpowiednie środki. Przy konwencjonalnej produkcji rolniczej, tak jak ja prowadzę, gdzie to jest produkcja roślinna, jest rzepak, pszenica, burak cukrowy, bywało, że była i kukurydza, to uważam, że jest to maszyna podstawowa w gospodarstwie. Dobrze, opowiedz nam więcej o gospodarstwie, właśnie ile hektarów uprawiasz, jaka jest tu historia Twojego gospodarstwa? W tym momencie uprawiam 150 hektarów. Ja się w tym miejscu, na tym gospodarstwie wychowałem od malutkiego dziecka. Tutaj gospodarstwo prowadzili moi rodzice, którzy przekazali mi to gospodarstwo. Prowadzenie gospodarstwa to jest moja pasja. Rodzice zapewne myśleli sobie, że ja będę szedł w innym kierunku. Nie naciskali na to, żebyś Nie był rolnikiem. naciskali. U mnie nie było czegoś takiego, że Jarek, jest to gospodarstwo, ty masz być rolnikiem, bo kto będzie się tym zajmował. Nie. Ja tutaj miałem wolną wolę, z czego ja się bardzo cieszę, dlatego że moja decyzja wyszła świadoma, przemyślana i tak naprawdę z perspektywy czasu bardzo się z tego cieszę. I ja wyznaję taką zasadę. Jeżeli lubimy to, co kochamy i jeszcze udaje nam się trochę na tym zarobić, to uważam, że osiągnęliśmy już sukces. Województwo lubelskie to też jest ciekawy region naszego kraju. W niektórych fragmentach pola mocno poszatkowane. Jak to jest u Ciebie? No niestety nie mamy tak jak w niektórych rejonach Polski, gdzie jest to scalone, gdzie są te wielkie obszary. U nas jednak to gospodarstwo lubelskie słynie z dosyć dużego rozdrobnienia. Jest to taka po części, ale akurat w tym rejonie, gdzie jesteśmy tutaj, po części wada tego gospodarowania, dlatego że te działki są rozbite, rozdrobnione. Natomiast moje gospodarstwo jest skupione, tak można powiedzieć, że w promieniu 5 kilometrów ja objeżdżam wszystkie pola. I wokół komina. A ile masz pól na te 150 hektarów? To jest właśnie bardzo dobre pytanie, na którym zostałem zagięty, ale tak sobie myślę, że mam... Kilkadziesiąt czy ponad 100? Nie, myślę, że mam te około 40 pól. Natomiast działek ewidencyjnych mam naprawdę mnóstwo. Czyli jak się wypełni już ten wniosek, no to tego nalatuje. Ale też mamy bardzo przyzwoite i dosyć dobre gleby. Nie jest to jedynka, dwójka chrubieszowska, aczkolwiek mamy, miejscami się może dwójka pojawić, jest trójka, trzecia A głównie i mamy bardzo fajnie, bo góra jest lekka w uprawie, natomiast mamy podkład gliniasty, gdzie jednak to co najważniejsze, ta woda jest trzymana w tej glebie. Opryskiwacz właśnie jest maszyną, przez którą przechodzi najwięcej pieniędzy, więc jakby to najbardziej determinuje, ile zarobisz na danej uprawie w perspektywie roku, prawda? Dokładnie. Każdą złotówkę musimy oglądać 2 razy, bo nie stać nas przy tej ochronie na popełnianie błędów. To musi być trafione w czas, to musi być wykonane w odpowiednich warunkach pogotowych i dobrane substancje czynne tak naprawdę do potrzeb danego momentu. To już nie ma tak, że my możemy kupujemy preparaty na zasadzie takiej, a potrzebujemy coś na grzyba, czy potrzebujemy coś na coś. Nie, to musi być starannie dobrane, nawet pod odmianę. Dzisiaj, jeżeli dobieramy odmiany, to też musimy znać ich preferencje. Czy odmiana jest bardziej podatna na choroby podstawy źdźbła, czy odmiana jest bardziej podatna na fuzariozę kłosa. I dzięki temu, jeżeli tak naprawdę zaczniemy patrzeć na rolnictwo w takim systemie, obniżymy sobie koszty. Masz bardzo duże doświadczenie w tych uprawach, w uprawie zbóż, w uprawie buraka.
w uprawie rzepaku. Tak. Co najlepiej daje zarobić w ostatnich 5 latach? W ostatnich 5 latach najlepiej dał zarobić burak cukrowy. Choć mimo tego spadku w ostatnim roku tej ceny, to burak dał najlepiej nam zarobić. Drugą rośliną taką, która dała zarobić, jest rzepak, natomiast pszenica na ten moment jest płodozmianem w uprawie rzepaku i buraka cukrowego. Ale to Na nie zero? znaczy, że mamy ją zrobić źle. Nie mamy przełożyć się tak, żeby wykorzystać te możliwości. Staram się produkować tą pszenicę jakościową, czyli o najwyższych parametrach i też walczę o ten plon, bo to jednak każdy kilogram to jest ta złotówka więcej dla mnie. I jeżeli racjonalnie, bo ktoś może powiedzieć, ale przy jakich kosztach? No właśnie, jeżeli racjonalnie podejdziemy do tego wszystkiego, jeżeli będziemy zaczynali od początku, od badań gleby, od badań azotu mineralnego, dobierzemy do tego odpowiednie dawki, dobierzemy nawożenie, nie będziemy sypać w ciemno i tak jak powiedziałem, dobierzemy odpowiednią chemię, to nie jest tak, że my dołożymy. A ile zbierasz tych roślin, które uprawiasz? Politycznie, prawdę. politycznie to powinienem powiedzieć, że zbieram mało i nie ma plonów i tak naprawdę zapowiada się ciężki rok, co może nastąpić. Natomiast jeżeli chodzi o rzepak, to plony rzepaku to są między 4 a 5 ton. Plony pszenicy, no to zahaczamy o te 10 ton, no bo czasami się uda przekroczyć, czasami się nie uda, to w zależności od odmiany. Bywały lata, gdzie tak naprawdę zbierało się 7 ton tutaj też w tym terenie i też sobie trzeba było poradzić. Burak to jest w granicach 80 ton. Pogoda to jest podstawa tego wszystkiego. Jeżeli warunki pogodowe są sprzyjające, to dzięki nowej genetyce, nowym systemom ochrony, my tak naprawdę możemy zwiększyć wydajność z hektara. I ta średnia tego gospodarstwa sukcesywnie rośnie do góry. Jeśli chodzi akurat o pszenicę w tym roku, z jakimi środkami jedziesz, jak to wygląda, jeśli chodzi o nawożenie? Tę jedynkę, czyli tak naprawdę podstawę tego, co stosujemy, no to jest protekonazol i proquinazid. Do tego ewentualnie dodatkowo dorzucam jakieś substancje. Być może w tym roku, znaczy planuję dorzucić trochę boskalidu też, ale głównie się skupiam na tym, żeby był protekonazol i proquinazid. Ja już wielokrotnie na przykład bardzo pozytywnie się wyrażałem na temat substancji proquinazid, którego również daję na jesieni. I nawet są gdzieś, czytałem takie fajne, bardzo ciekawe opracowania, że proquinazid oprócz tego, że zabezpiecza pszenicę przed mączniakiem, to również dzięki niemu pszenica programuje pędy kłosonośne, a nie płon. Co do mączniaka, temperatura, którą mieliśmy w ostatnim czasie, sprawiła, że mączniak na tym terenie nie rozwija się. Natomiast przy bardziej intensywnym nawożeniu, również azotowym, my musimy zabezpieczyć te odmiany przed tym, żeby on mógł się pojawić. I właśnie tu dlatego proquinazid. Kiedyś gdzieś nawet mówiłem, że ja chodzę i ze swoim rzepakiem, czy ze swoją pszenicą właśnie rozmawiam. To jest taka przenośnia. My musimy być na tym polu. My musimy widzieć, co tam się dzieje. My musimy widzieć, jakie zachodzą zmiany i co się dzieje w danych odmianach. I to jest tak jak człowiek. Każdy ma swoje preferencje do czegoś. I odmiany zbóż, odmiany rzepaku tak samo powinniśmy traktować. My w jednym momencie nie powinniśmy ich regulować, ani w tym samym momencie nie powinniśmy ich chronić grzybowo, dlatego że to odmiana to jest też specyfika fazy rozwojowej i do tego też musimy się dostosować. Staram się, żeby tak jak powiedziałeś, te preparaty i odmiany były sprawdzone i z tej takiej wyższej półki. No to tutaj jest chyba pewny partner, prawda, jeśli chodzi o Cortevę właśnie. Taki bardzo fajny wywiad panią profesor Zuzą oglądałem i ja się... Albierza pewnie. Tak. I ja się na przykład do tych słów bardzo mocno przychylam, bo dzisiaj zakup środka z jakąś substancją czynną, gdzie nie sprawdzimy dokładnie etykiety, nie sprawdzimy tej karty charakterystyki, jakie nośniki zawiera dany środek, bo substancja czynna to jest jedno, ale na to wpływają zmiękczacze, polepszacze, antyodparowywacze, oleje, które sprawiają, że ta dana substancja lepiej zostanie wchłonięta przez roślinę i spowoduje, że nie będzie tych stresów takich czynnikowych, czy też fito, ze względu na to, że będzie ten preparat wzbogacony o te dodatkowe. I dzisiaj naprawdę ja radzę kolegom rolnikom, nie stać nas jest na nieodpowiednie zakupy, niesprawdzone zakupy
i czytajcie naprawdę dokładnie te karty, charakterystyki, co dany produkt oprócz substancji tej czynnej zawiera. No wiadomo, można by sobie uzupełnić później olejami, uzdatniaczami. Jest szereg substancji, gdzie my możemy poprawić ten preparat, ale to co robimy? Też podnosimy sobie wtedy tego taniego preparatu podnosimy sobie koszty, gdzie niekiedy gotowy preparat wyjdzie taniej. No właśnie powiedzieliśmy o tym, że najwięcej pieniędzy przechodzi przez opryskiwacz, ale nie powiedzieliśmy kwoty. Wcześniej Cię o to zapytałem. Powiedziałeś, że? Około 300 000 złotych. Ale to razem Z RSM-em, tak. ile możesz zaoszczędzić dzięki temu, że działasz w taki świadomy sposób? Ja to wychodzę z takiego założenia, że jeżeli mi się uda na przykład zaoszczędzić na zabiegach, na precyzyjnym nawożeniu, na obniżeniu na przykład dawki, bo wykorzystam odpowiednią fazę rozwojową, 100 zł na hektarze, to razy 150, to już mamy pewne pieniądze. I tak przy różnych czynnikach, czy przy nawożeniu, przy ochronie, jeżeli to, co zaoszczędzimy, to jest nasze i pozwala nam rozwijać to gospodarstwo. Chyba jesteś tu w uprzywilejowanej sytuacji, bo te pola, które masz, uprawiasz od lat, prawda? Większego apetytu nie masz. No wiesz, apetytu, no to jest, czasami wiesz, to nawet jak się najesz, to chciałbyś ten deser spróbować, nie? Ja uprawiam pewną ilość hektarów, te 150 hektarów. Gdybym doszedł do 300, to za miedzą będzie możliwe ten, co będzie miał 500, więc tak jak rolnicy bym chciał gonić do tych 500, nie? Ale później dalej gdzieś ktoś będzie więcej. I w pewnym momencie tego nie przegonię, a swoje życie, tak naprawdę, rodzinę, zbilansować ten czas i podzielić na to, co jest najważniejsze, czyli rodzina i bliscy, ale też tą pracę, która sprawia, że dzięki temu rodzina może funkcjonować. Tu znowu wrócę do tego opryskiwacza, bo tu też powiedziałeś, że to nie jest opryskiwacz na Twoje gospodarstwo, ale na tym nie oszczędzałeś, bo właśnie liczy się czas, liczy się dobrze wykonana robota. Dokładnie. Uważam, że ta maszyna jest to maszyna, która może na spokojnie 3-4 razy takim gospodarstwie jak moje pracować bardzo wydajnie, efektownie i nie będzie tą maszyną za małą. Jest to maszyna niezwykle wydajna, naprawdę niezwykle precyzyjna, ale dzięki tej maszynie ja kupiłem sobie czas i komfort swojej pracy. Powiedz mi jeszcze trochę o parku maszyn. Było o tym opryskiwaczu, powiedz o ciągnikach, jakie posiadasz, bo tu widzimy, że jest John Deere, jest drugi John Deere, ale jest też inna marka. Jest jeszcze ciągnik New Holland, który jest w gospodarstwie ze mną w tej chwili od 13 lat. Ale tu jest akurat przewaga John Deere'a. Na gospodarstwie jest 3 ciągniki. Dlaczego też wybrałem John Deere'a? Dlatego, że ten system nawigacji, obsługi, komunikacji z maszyną jest moim zdaniem najlepszy, dla mnie najbardziej intuicyjny, najbardziej komfortowy i tak na przykład jak tamten drugi ciągnik łączyłem z innymi maszynami, z isobusem, bez żadnych innych monitorów, tylko to, co jest w danym ciągniku, nawigacja, podział na sekcje, to po prostu działa. No właśnie, Ty tutaj działasz szerzej, poza swoim gospodarstwem, również w tym, żeby tych lokalnych rolników wspierać, prawda? Znaczy, może nie tylko lokalnych. Nie tyle ja, ale razem z rolnikami założyliśmy Lubelskie Stowarzyszenie Rolnicze. Tak naprawdę celem Lubelskiego Stowarzyszenia było to aktywowanie rolników z tego terenu, żebyśmy mogli wspólnie podnosić tą technologię, wspólnie iść w kierunku ujednolicenia produkcji, ujednolicenia standardów tej produkcji, żebyśmy nawet w pewnym momencie dysponowali dużo większą partią wysokiej jakości towaru. Razem się szkolimy, razem się spotykamy. Organizuję tu u siebie na gospodarstwie również Dni Pola, gdzie omawiamy tą technologię, którą ja stosuję. Też często rozmawiam z moimi kolegami rolnikami, których w stowarzyszeniu naprawdę mam świetnych. Jest to, uważam, ja już nieraz mówiłem chłopakami, jak rozmawiam, to jest naprawdę skarbnica wiedzy, rozmowa z kolegami, wymienianie się doświadczeń. Jeżeli my zrozumiemy, że my nie jesteśmy sobie wrogami, tylko jesteśmy partnerami, to możemy iść do wspólnego kierunku sukcesu. Też marzy mi się takie bardziej iść w kierunku takiej, jakby to powiedzieć, spółdzielczości, tylko że u nas ta spółdzielczość jest tak źle odbierana, bo kiedy u nas wmawiano nam się, że ta spółdzielczość to jest coś złego,
Inne kraje je rozwijały i tak naprawdę jak mamy w Niemczech, gdzie rolnicy oprócz tego tylko produkcji rolniczej mają własne przetwórnie. Są udziałowcami w wielu, jakby to w skrócie tak powiem, fabrykach, które coś produkują. My też w stowarzyszeniu rozmawiamy o tym, żeby iść w takim kierunku, żeby nie tylko sprzedawać ten produkt z pola, w sensie, że to będzie pszenica, stricte pszenica i rzepak jako rzepak. Dzisiaj trzeba pomyśleć trochę o krok do przodu, że być może ten rzepak należy sprzedać w postaci oleju rzepakowego na zimno tłoczonego. Macie już plany, żeby Być właśnie sprzedawać może bezpośrednio? super by było, żeby na półkach sklepowych pojawiła się Mąka, Lubelskie Stowarzyszenie Rolnicze, która naprawdę pokaże tą naszą jakość. No dobra, różne branże, to teraz przejdźmy do tej innej branży, nazwijmy to w Twoim życiu bardzo popularnej, czyli sportu. Tak, moje życie było związane ze sportem, bardzo lubiłem aktywnie żyć. Kupę lat poświęciłem na boksowanie, trenowałem boks. Fajnie jest moje dzieciaki, zresztą również moja małżonka jest wysportowaną kobietą, która do tej pory stara się aktywnie też funkcjonować. Dzieciaki poszły też w kierunku sportu. Cała trójka trenuje kickboxing, bo rolnictwo jest piękne. Daje fajne możliwości, daje możliwość samorozwoju. Jeżeli chcemy, możemy się kształcić, możemy poznawać, możemy spotykać dzięki tej branży fantastycznych ludzi. Ale oprócz tego jest jeszcze to nasze życie, które my musimy w jakiś sposób, jaki sobie wybierzemy, realizować. Ja w taki sposób sobie wybrałem i staram się tak robić, żeby jak najlepiej to wykorzystać. Zawsze na koniec staram się zadawać takie pytanie, czego możemy Panu życzyć tutaj na koniec tej rozmowy. Ja zacznę od tego, że zdrowia, bo słyszałem, że więzadła się posypały. Tak, więzadła się posypały, łękotka się posypała. Dosyć duże problemy mam z tym kolanem, ale jak to jest, jak tata chce być aktywny i dorównać dzieciakom, no to wydaje mu się dalej, że ma 20 lat, a tu jednak potrafi coś w pewnym momencie nie zaskoczyć. Czego mi życzyć? Tak naprawdę chyba zdrowia, bo to jest podstawa. Jak jeżeli będzie to zdrowie i mamy jakieś plany, marzenia czy coś, to będziemy mogli to realizować.